Dalo, manipod iti naiparwar alima a search warrant, tinagtinag a positibo, babaen iti panangiserbi, tinagpagtitipon na puwersa ti pulisya, ngayon dauluan ti Provincial Intelligence Unit. Imunan at tinurong ti grupo ti Kusili East Bangged ken poblasyon Sangkintin ngem nagtinag a negatibo. Idinto iti panagturungda iti Sitio South Barangay Calaba Bangged, balaygi a naarestar itagtawen ti 30 a partidor. Naalakad niya na iti maysa nga kalibre 45 pistol and daytoy ket limited para ordnance caliber 45 niya kadapay mo ti assorted ammunition kin magazine nga naalakan kinkuana. Ti sospek tinawayawayaan kalpasan ang nakapagpiyansa pasado alauna itay malem. Saan met anadanunan ti grupo ti 33 ti tawen na at tricycle driver a residente iti Sitio Turod, Calaba Bangged. Iti baet daytoy narekobre iti balay na ti paltog ken dagiti bala. At large daytoy ta idi madama nga maisayang kat di search warrant ijay pagtaengan na ket awan isuna. Naalamot ijay pagtaengan na daytoy ket maysa nga caliber 45 pistol. MK4 Series ET with serial number 311299 together with assorted ammunition and magazine. Kamaudyanan na nakemneg ti 35 ti tawen na ani alias Brando a residente ti Kusili East Bangged kalpasan na nakubre iti balay na ti paltog ken bala iti nayuswat a search warrant operation. Naalaan mo di pagtaengan na ti maysa nga caliber 38 Smith & Wesson ken dapay naala nga upat nga ammunition. Sumango da ti reklamo panaglabsing ti Republic Act 10591 wenno Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Sipod nang rugi iti election period sa 10 ket 2 tinakumpiskar ti pulisya paltog babaen iti search warrant operation. Jessica Boreta, Balitang Solid North.